Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya baf báiyain, gom asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, muiyó gom asó. Mui onorár bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorár muntu kessú Rohingyar miyolóince ókkol, Rohingyar kessú acá ókkolor babote hás gorí hoiyúm buli acá gorí, hás gorí Rohingyar kemp Bangladecót asé dé, hítarar báfare dé, hítarar zoruriyatoré hás gorí duniyar muntu hoiyé dé, kessú duniyar media ókkoloré interview diyé dé, ínor babote onorár muntu házir goríyum buli acá gorír. Foila sátot hás goríyoré Bormár mare Februarir 1 tarikka anatín gorónor baade pablik ókkol zedún asé hítara hás goríyoré kéngkua gorónor baade yó Arkanor mare endilla kéngkua goijjé dé nái, duniyar pressure ókkol becá-becí óigiyoi goi, Arkanor mare honókkada pressure dedde nái. Ar héndilla siyasi mamala din asé, ínoré mozbutir sáte thíncok gorí nofaredde héndilla mamalar mare Rohingya ókkole hondilla acá ókkol gorór buli hoiyóre, zibá uggúa niki Ko Maung Cho Naing buli hoiyóre asé, íbar torfóttun hás gorí duniyaré kessú hoiyé dé híanoré dahá giyé. Ek lombor sual óilde, ehón Bormár mare NUG dá baade sai kaunsil duwá hókumot asé, dunuwar mare ehónor thaimor mare tuáñra hunnúare hás goríyoré hondilla goríyoré buzó ar hondilla bodola ókkol tuáñrar muntu aibó dé yíanoré tuáñra hondilla buzór buli sual goijjé dé héçe. Ko Thein Naing IDP kempottú no, Bangladecór kempottú hás goríyoré juab diyé dé hondilla hoilé, añára hotá hoódde óite gilé, añára hondilla hoiyúm hoódde óite gilé, NUG ók yáto military council ók, tarár torfóttun añárálla honókkada torkiyot, honókkada gorí di faijjé dé héndilla dahá nozar. Kiyólla hoilé, NUG hoóde híbaye yó age ziín niki genocide goijjé dé Rohingya ókkoloré MP ókkol accíl, hítararé loiyóre banaiyé dé héndilla guá hókumot dé híanolla. Dusára lombor sual óilde, NUG mare hás goríyoré NUG ttún 2021 mare 3 tarík Jun macot hás gorí ziín niki bútore óiye dé mamala híinot NUG r fáisala Rohingya ókkolor babote hás gorí fáisala ekkada goijjé dé híanor mare honnán hoilé, Bormar hókumotor torfóttun zibá niki Amyuda Yuyuye Asuya asé, NUG hókumot asé, híbar torfóttun Arkanor Rohingya ókkolor babote kessú tarár mujeng ókkol sói gorí hás gorí tarár monca hondilla, tarár uzu hondilla báf hoóde inor babote hás goríyoré hoiyé dé héçe, ar insáni hók loiyóre hás gorí insán buzíyoré, insán uggúar kodor goríyoré, hás gorí federal democracy ré banaibólla zedún niki fózzat ókkol asé, inoré báñgibolla ar Dhaingodda pine zedún asé híinor mare fózzat ókkol soledde híinor babote hás gorí ASEAN kenza ókkolore donor baade endilla beggílen cántir saáte zedún niki decítta dá ar cántitu óiye ókkol asé hítara koum alok óiliyo ekkuçilla moksód loiyóre fúañti cántir saáte tákibolla, tákiyóre federal democracy uggúa banaibólla buliyóre hás gorí tarár torfóttun ekkada assú piyu goijjé dé, ar duniyar muúntu zanai diyé dé híanor babote tuáñra hondilla báfo IDP kemot dá refugee kemor Rohingya ókkole. Héen goiyóre sual goijjé bar, ettún juab dedde hondilla hoilé, héndilla Rohingya ókkololla muwada sói goijjé dé zibá niki NUG asé, itara hás goríyoré kanuni torika loi hoiyé dé héndilla nái. Zendilla niki CRPH hóde híbattún hás gorí asúya lueddo ókkol ziín niki asé, itara miliyóre uggúa miting boi tarár torfóttun héndilla fáisala goríyoré kanuni torika loiyóre Rohingya buli hoiyóre hoiyé dé hían kanuni torika loi hoiyé dé hían dahá no zar. Yíanolla buliyóre hás gorí NUG torfóttun ziín niki Ruáingga ókkol asé, itaráre estemal goríyoré duniyar modot ókkol faibolla kucíc gorédde héndilla añára dekír buli hoói juab diyé. Kiyólla hoilé tará hás gorí Ruáingga ókkolóttu uggúa zimmadar loiyé dé héçe zibá niki Ko Ong Cho Mu buli hoiyóre asé, hítare dá hás gorí Naingencáye Wenji thanar, ziín niki Foreign Minister Office NUG r asé, ibár uggúa especial mocora doiya buli hoiyóre elan goijjé dé héçe dá Ruáingga buli hoói tarár elan nama mare estemal goijjé dé héndilla dahá no za. Arekka dá saádde óite gile NUG e ehón Bormár bútore siyasi pressure, siyasi mozbut kodom lagaibólla buliyóre zendilla niki Ruáingga ókkolóre hás goríyoré honókka dá akkúañiye diyé dé nái. Mesalor torore NUG e hás gorí military uldá solibólla buliyóre ziín niki pablik ókkol, thaiyenda ókkol asé, itaráre dorhás goijjé dé tuáñra nize baze hás goríyoré military banao, military banaiyóre military re uldá wapes juab do, PDF banai. Héen goríyoré zendilla niki hoói baade tará héndilla PDF ókkol banaiyóre modot gorér, héndilla Ruáingga ókkolóre yó banaiyóre modot gorédde dahá no za, Ruáingga ókkolóre honókka dá training diyé dé héndilla yó dahá no zadde. Híanolla buliyóre ossú zodi NUG e zodi dilor bútottun zodi sóiyi sáñte Ruáingga ókkolóre hás goríyoré furafur hók dibo buli hoói dibolla zodi hoódde óite gile tará hían noóibo, ossú zodi goittó buli Ruáingga ókkolóre yó héndilla taráre zendilla threat gorér, héndilla threat goittó buli hoiyóre juab diyé dé yiánoré hás goríyoré dahá. Iín óilde aham bicí mozbuti juab Ruáingga koumor torfóttu. Arekka dá sual aiccé dé ziín niki Ong Cho Mu hoóde híba hás goríyoré bidecór mare, duniyar mare lorasora gorédde zedún niki Ruáinggar gónson ókkol asé. Ruáinggar gónson noóileyó Ruáinggar activist kuálar de hítara hás goríyoré NUG re tóken gorér buli hoiyóre tarár torfóttun legal law loiyóre diba kanuni rasta loiyóre hás gorí Gambia ye ziín niki Bormár kélaf bisar diyé, híinor mareyó tarár torfóttun modot ókkol gorér, tóken goríyum buli hoiyóre hoóde híanor mare tuáñrár torfóttun hondilla juab do buli hoi sual goijjé bar. Kemor torfóttun juab dedde hondilla hoilé tarár ham tará gorédde. Ziín activist kuálar, itarár ham itará gorédde, añárar ham óilde añára keéngorí furafur hók fai, demand gín faiyóre nizor góror mare, nizor decót wafes zai fariyum, iínoré gorídde. Híanolla buliyóre tará gorédde híinle añára honókka dá no báfi. Hían mani óilde tará fet falibólla tará kucíc gorédde, añára loi híinle honó taaluk nái. Ruáinggar maabala, Ruáingga añára nize duk faiyí, nize zulúm faiyí, nizor zulúmor babote hás goríyoré nizor góror mare nize wafes zaibar añárar ham. Híanolla buliyóre Bangladec ar duniya thiya zedún niki asé, ítara Ruáingga ókkolor, Ruáingga refugee-r zoruriyat ar tarár arzu, baade tarár hoddúr zaga de hían, hoddúr tarár yé thice hoddúr de hían beggíline zane. Aij foijjonto NUG hoóde hítara kanuni torika loiyóre honókka dá Ruáingga ókkololla no goré de hían duniya thiyaye yó zane. Héen goríyoré juab diyé. Arekkán sual óilde, refugee kemor mare hás goríyoré uggúa tuáñra ziín niki gónson zimmadari lidari kuólor, hás gorí kemor mare tuáñra lidari kuólor de hítara Ruáinggar maabalare hon torika loiyóre cáng goríbolla buliyóre ham gorór, hon óuzu loiyóre, hon óuzure tuáñra support gorór, NUG re goró né naki military re goró, iínor babote sual goijjé bar. Kemor torfóttun Ruáinggar lidar ókkole juab diyé de hondilla hoilé, siyasi mare honó uggúa hámicalla dustó nái. Siyasi maabala mare honó uggúa hámicalla dustó nái. Yiántu buzá foredde yáto military ók, yáto NUG ók, añárar ziín niki genocide goijjé de hítara ók. Kintu añáralla hámicalla ekzon uggúa ducmon honíkka nái. Ruáingga hoóde híinor ziín néki furafur dún dhimand goijjé, iínor furafur hók ókkol ze party dibo doggói, NUG dileyó, yáto military dileyó, añára de dibo doggói. Military dedde óite gile taráre añára, tará añárar dustó ói zaibogói, osóde NUG dedde óite gile hítara añárar dustó ói zaibogói. Bormár mare hás gorí hon hókumot hoóde híyan loiyóre añárar mamela loi honó taaluk nái. Añára hon hókumot hotúnot fáisala gorí fariyum, zetúnor mare añárar hók furafuri fadde óite gile, hétunor mare añára Bormár hókdar boni zaiyum boi, hétunor mare hókumot hunnó asé de, ibáre añára basi fariyum de. Ehón añára hókumot basibar hétobkar no zai, añárattún ziín néki añárar hók ókkol asé, añára híin faibar añára loi torika, hunnúa hókumotor manim, hunnúa no manim, híin loi añára loi honó taaluk nái buli hoiyóre juab diyé de yiánoré hás goríyoré dahá zar, añárar hók zedi fare te añárar loi gom de, baiththá hotá. Arekkán sual goijjé de, zibá néki NUG hókumot asé, ibá loiyóre tuáñrar torfóttun híbar babote ki hoitó só buli hoiyóre sual goijjé de, héçe juab diyé de, ki hoiyúm hoódde óite gile, hás gorí añárattún kanuni torika loiyóre zedún néki añára dhimand ókkol goijjí, iínoré eddhíkka eri añára kanuni torika loiyóre añárar moksód ministri no. Añárar moksód hókumotor dormiyanor mare siyasi hísafe zaga, ministrir zaga ókkol fon añárar ham no, sit faibolla añára kucíc gorí de no. Añárar asól mamela óilde, ziín néki dhimand asé iín, añárar iín diya foredde. NUG zodi óite gile, añárare Ruáingga buli hoiyóre zodi dedde óite gile, hás gorí kanuni torika loiyóre, nainge akúaye ókkol zodi añárare zodi diyé de nái, ar osóde dedde óite gileyó híyan baade aiyé de, kintu aij foijjonto añárare siyasi torika loiyóre añárare honókkán hók NUG yó diyé de nái. Ar híinor babote diyé né no de, inor babote zibá néki NUG lla Ruáinggar torfóttun mocora doiya buli hoiyóre mokoror goijjé de Ong Chau Mu hoóde híbaye goto fóoru duniyar muúntu uddá Bormár pablikor muúntu sáf sáf goríyoré héndilla hoói diyé dé yiánoré hás goríyoré onorá saái faribá buli hoói juab diyé. Baade honó thaimor mazé Ruáingar maamolaর babote zodi gorá foredde óite gile, tuáñra duniyar torfóttun, osudi goród óite gile duniyar torfóttun tuáñra modot faiba. Ar Ruáingar maamela loi óite gile, cúndor gorí goród óite gile duniyaye yó tuáñrar loiyóre biccác zaibo, ar tuáñrar loi direct mocora goríbolla entezam goríbo. Ar tuáñrattú zodi NUG torfóttu zodi Ruáingare zodi honókkada diya forer, gorá forer, engole kanuni torika loi aiyóre direct kemor mazé ai Ruáinga ókkol loi mocora gorógai, face to face hotá hoiyóre maamela ziín añárar demand asé, tuáñrar ziín demand asé, iínoré fura gorógai buli hoiyóre juab diyé dé yiánoré dahá giyé. Ar ekkán sual óiye dé, military torfóttun repatriation zodi cúru goródde óite gile, tuáñrar torfóttun hondilla juab dibar, Ruáinga kemor mazé asé dé ítarar torfóttun juab hondilla, engori sual goijjé bar. Military ye zodi Ruáinga ókkolore wafes loi zadde óite gile, yiánor mazé añárattú honókkada juab dibar rasta nái. Kiyólla hoilé añára zeén ók, añára ziín niki demand goijjí híin zodi military ye dedde óite gile, añára military ye hoóde héndilla gorí daiyóre goríyum boi. Ar añára zodi ziín demand goijjí, iínor zodi beggín fadde óite gile añára wafes zaiyum boi. Zibáye dibo dóggoi, NUG ye dedde óite gile NUG r fúañti zaiyum boi. Military council e dedde óite gile military r fúañti zaiyum boi buli hoiyóre juab diyé dé yiánoré hás goríyoré dahá giyé. Ar ehón zibá Mog bagi buli hoiyóre asé, ítarar torfóttun endilla political game ókkol beca beci kélar, íte endilla insán hísabe tarare akúaye ókkol diyum, baade ítara oinno tháiyenda ókkol ódde Muslim. Héndilla hoiyóre ziyán ekkán forók goijjé, Ruáingga hoóde híin Bangali ókkol en hoiyóre hoódire baittam mare. Ehón goto hailla ítara héndilla híin loiyóre sual juab ókkol goijjé mottor, íte nize baze direct online ot mara aiyóre héndilla juab dedde, kala piyadana buli hoiyóre. Ruáingga koum ziín asé, iínoré kala hoó félaiye, ódde bada dinna zibá hoitó, ibá ódde hoó félaiye. Kala piyadana loiyóre añára loi honó taalukat nái. Yekkain talent ziín óile yekkainolla ham gorídde añára. Ar Ruáinggar maamalaré dóriyóre añára duniyattú faida tulibolla kucíc gorór buli hoódde híyan noó hotá, añára híin loiyóre nozai, añára híinoré damodda nodi, añára ikka noódda báfi, añára Arkanor mare nizor kismotoré nize banaibolla kucíc gorídde buli hoi héndilla juab diyé. Aró héndilla boóut dhíla siyasi parti ókkol, midiya ókkolor torfóttun Ruáingga loiyóre, ziín niki Ruáingga KTA thaimot do ARSA asé, ARSA loiyóre Arkan Army loi mili zuliyóre ham gorór hoódde híyan noó hotá, ar ziín niki ARSA asé, ítara accem badamma ókkol, terrorist ókkol, ítara loi añára loi miliyóre ham gorídde híyan añára honóttomma nosai buli hoi. Hás gorí Tue Min Naing or torfóttun héndilla Ruáingga ókkolore inkar gorí félaiye, Bangali hoó félaiye, ar kala buli hoiyóre héndilla goríyóre íte sesseng gorér, íte uggúa sóiyi lidar ói nofaré, nizor koumiyotir uore íte sóiyi lidar óileyo, kintu fura Arkanolla buliyóre íte honó ekkán muwada cá gorí faijjé dé héndilla dahá nozar, yíanolla buliyóre te zedún niki Ruáingga ókkolore hás gorí kala hoiyé, híinoré beggín añárar torfóttun cóucca gorí diyé yían, onorá hás goríyóre fottí uggúa Ruáinggaye condemn goríba buli acá gorír. Kiyólla hoilé ítara Ruáinggar thaimot do zibá asé, ítara yó guáñtiyar doijjé dé parti. Ar tholoiye hoóde híinor kimot hoddúr de yían tará zane. Nize zaniyóre zodi ar uggúa koumor átiyar doijjé dé parti íbaré zodi accem bedamma hoódde ói gilé, yían furafur luwa noza, kanuni torika loiyóre luwa noza, yíanolla buliyóre zedún Ruáingga asé hítara ódde nizor hókkoré faibolla buliyóre honó bolot ókkolor hotá nodóriba, nizor hók nize hondilla goríle ódde yían onoráttu nizottú demak asé, demak loiyóre báfiyóre, sóiyir uore tíyai, mozbutir sáte Bormar militari loiyóre ulda larái goríyóre, nizor Arkanoré nize cánti goríbolla fottí uggúa Ruáinggaye kucíc goríba buli acá gorír. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de híanolla beca beci cúkuriya. Añárar Ruáinggar hóbor lagatar montú saité mone hoó de gilé añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page like goríba, Twitter follow goríba. Añárattún honó hotá golti óile comment goríyóre hoibá buli acá gorír. Ar military zodi onoráttu ulda hoó foré de gilé, ar Tue Min Naing e hoiyé de yían zodi dettú niki sóiyi laiggé, yían zodi sam nofurot de gilé, íte hoiyé de yían, tuáñra kala hoiyé de yían zodi sam nofurot de gilé, onorá sam kiyólla nofurot de yíanor comment goríyóre hoibá buli acá gorír. Ar zodi sam furot de gilé, beggíne kanuni torika loiyóre condemn goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.